Tui snăn, klei pô huĭ ñu ka mâo klei khăp, ƀiădah klei khăp ñu čuôt jih klei huĭ. Anăn msĕ si klei soh anăn, anăn jing klei soh ñu anăn, ñu hngah kơ pô. Pô arăng tă anăn lăn êlâo, anăn yơh, ñu hngah anăn, anăn ñu ka thâo ƀuh, ară anei hĭn ñu ƀuh yơh. Pô mplư anăn, pô bi luar diñu anăn, ñu ƀuh yơh. Ñu amâo thâo ôh klei arăng bi luar, klei arăng ngă mnêč anăn. Snăn hlăm tal dua, ñu blŭ anei, kẻ ngu dại. Snăn yơh kơ ñu pŏk klei phung mluk snăk ñu anăn. Mluk ti dih, hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng, kdrêč 14, êlan 8, êlan 9. Ñu čih anăn, dôk êlan 10. Snăn msĕ si klei Yuăn pia ñu lač hă, là tục ngữ có câu ñu pia: Cái mắc phải là tội lỗi là con người, là kẻ khổ sở về tội lỗi là thánh. Kẻ tự phụ về tội lỗi là ma quỷ. Ih ƀuh yơh. Snăn hlei pô anăn, hlei pô hưn ñu jing jih soh ñu mâo klei jăk mơak, hlei pô mdăp klei soh ñu mâo klei jăk mơak ôh. Snăn si ñu mdăp brei klei soh phung lăn ala, mdăp brei klei soh kơ yang jhat, ñu sa ai bi hdơ̆ng yang jhat. Yang jhat ñu ama klei luar. Yang jhat ñu bi kčĕ jih jang phung Satan. Snăn drei huĭ snăk kơ phung ayŏng adei. Anăn drei hriăm, drei bi hmư̆, bi klă, drei mĭn bi klă, drei đăo klei blŭ. Anăn drei đăo klei blŭ, lăn ala anei gơ̆ brei mơh. Gơ̆ brei mơh, klei bi kƀĭn, klei bi mguôp gơ̆ brei mơh. Brei ñu, ñu brei, brei lă phải nao mbĭt ñu. Gưt klei ñu lač. Tŭ klei ñu ktrâo, snăn. Bi drei, drei đăo Aê Diê ƀu djŏ snăn, drei hmư̆ klei Aê Diê blŭ, drei amâo hmư̆ mnuih gai ôh. Drei amâo čiăng kkuh kơ diñu. Anei lĕ mă phung diñu, phung čoh, phung jhat, phung ƀai, phung amâo đăo leh dôk ti knưl. Phung drei nao mtô, khua pô mtô, nao mtô lah. Anăn drei soh, ñu drei soh lah, phung mbĭt msĕ drei, yang jhat leh. Drei thâo leh ñu phŭn dô dih. Khua Yang Yêsu Krist hŏng yang jhat, ñu mă klei jhat. Tơdah ih jing anak Aê Diê mă pô tâo jing blư̆ kpŭng wê ih ƀơ̆ng. Anei, Khua Yang arăng čih leh klei bhiăn, drei hdĭp hŏng klei bhiăn. Drei amâo mâo gưt klei ñu. Tơdah drei lač phung đa yang drei leh ñu kdơ̆ng leh, phung kiă kriê lăn ala ăt phung Aê Diê mơh rih. Aê Diê mơh mjing. Ih soh leh, ih dơ̆ng, ih sai lầm. Phung mnuih snăn đăm djă klei blŭ ôh, mơh ya. Ih đăm djă klei blŭ ôh. Snăn drei nao trŭn dơ̆ng. Tội lỗi là gây nên là những hậu quả nào? Snăn seh rin. Tơdah drei ngă klei soh, anăn dôk srăng boh, dôk srăng mâo. Anei ñu mâo srăng mâo boh ñu anei. Những hậu quả là tội lỗi là vừa có tính chất, tính là tâm linh, là vừa là vật chất, vừa là trong đời này, là vừa trong cõi đời đời như. Snăn ñu mâo sa hlăm mngăt, dua hlăm kđeh hrah anei, hlăm klei dôk tơ̆ng ƀơ̆ng huă klei hdĭp anei, tlâo leh srăng sa êdei dih, sa êdei dih, sa êdei dih si ngă ñu, nanao, nanao hlăm lar mnuih drei jih klei amâo jih ôh. Ñu anei drei dôk tơ̆ng ƀơ̆ng huă anei, ya mta drei đăo Aê Diê, Aê Diê ñu pap brei, drei nao hlăk ƀăng tuč, drei jih drei mă, jih dôk Aê Diê, tui si hlăm hdruôm hră Êphêsô, kdrêč 6, êlan 14, 19, si mă dôk čăp kơ mă klei čĭt jing rơ̆ng iêng, ôh klei pap jing ngă msei. Mă mnơ̆ng mơ̆ng Aê Diê ti dlông drei srăng bi blah. Mă jih kơ tơ, anăn dôk, arăng pia klei Aê Diê blŭ. Yang jhat dôk hlăm đê, mtao kiă kriê dôk hlăm ala, ti thâo leh, mtao kiă kriê leh lei. Ñu pia phung amâo mâo Aê Diê, ñu lač ñu vô thần, ƀiădah ñu lu thần ñu, ñu lu yang, ñu lač amâo mâo yang, ñu lač ñu, ƀiădah ñu yang. Tơdah lač, ñu mă rup, msĕ si rup Khua Yang Yêsu anăn. Anei Yêsu Aê Diê anei. Tơ ih nao ăt kkuh mơh. Tơdah ih kkuh, ih soh lah. Tơdah anăn drei lah, drei đăo Aê Diê. Lah Aê Diê jing Mngăt Myang, đăo hlăm ai tiê hlăm mngăt. Tức là, drei pia lah Aê Diê jing Mngăt Myang, hlei čiăng đăo, đăo hlăm mngăt, hlăm klei sĭt nik. Drei đăo hlăm mngăt, drei amâo ƀuh, drei ƀuh Aê Diê, drei ƀuh ñu lah, ñu hrih Aê Diê lăn ala yang sĭt. Jih jang dôk hlăm ta mnuih sĕ drei. Ñu thâo ngă soh, drei amâo đăo ñu, amâo tui hluê ñu, ya drei tui hluê klei bhiăn Aê Diê, tui hluê klei Aê Diê. Snăn. Anăn drei lah sa, tội nhân là đến đau khổ. Snăn klei soh ñu truh klei knap mñai, hlăm hdruôm hră Rôm, kdrêč 3, 16, 17, Êsai, kdrêč 57, leh anăn 21 ñu blŭ snăn. Snăn si ngă klei đau khổ anei, klei soh. Drei ƀuh hlăm ƀuôn sang drei, lah ur ao krao kuh, lah lô arăng dơ̆ng mă, hma arăng dơ̆ng rai, êrah anei drei amâo mâo bi kdơ̆ng ôh mơ̆ng êlâo. Drei hĭn lah čar bi Yuăn pia lah măt ƀâo mâo lŏ lăm čuông. Ih mâo mă, ih mâo kăn anăn mnĭt čiăng tŭ war. Ñu dleh ya tơdah ƀu dưi ƀiădah ƀu. Msĕ si êa ñu dai điêt, dưi kdơ̆ng ñu. Ƀiădah êa ñu prŏng dơ̆ng lip anei ih dưi lip kdơ̆ng ñu, ñu amâo dưi kdơ̆ng. Snăn ñu blŭ anei ñu hai snăk klei phung nô yang jhat Satan ñu blŭ ai. Dân làm chủ là nhà nước quản lý, ih mâo đừng có hiểu lầm tơ anăn. Arăng drei lah, drei si ngă chủ, snăn ih nao ƀơ lô hlei, nô, pô chủ, chủ, nô, nô. Kâo amâo thâo, kâo knŏng kiă đĕč kâo drei. Ih knŏng dlăng. Kâo hlei quản lý anei. Hlei pô djă anei, nao tơ pô quản lý, ñu djă hră djă mta dah klei. Ih nao dih. Anei hlei quản lý anei, nhà nước quản lý. Pô dân được làm chủ, drei không có được quyền. Drei amâo mâo quyền ôh. Ñu mâo quyền. Thâo hĭn drei bi kdơ̆ng, drei dleh ai đuč. Ƀiădah, tơdah drei čiăng mâo klei dưi, jih jang drei phải mâo klei săn asei mlei, drei đăm tui hluê drei ñu. Đăm tui hluê klei ñu blŭ, drei wah lač kơ Aê Diê, săn asei mlei, snăn. Tơdah diih amâo săn asei mlei, leh jih jang drei srăng jing hlŭn kơ Satan yang jhat. Anăn leh, đưa tội nhân là đến đau khổ. Snăn drei srăng tŭ klei knap mñai tŭ klei tlĕ. Ênuk đưm đă hră hlâo dih, ayŏng adei arăng krư̆, arăng čăm, arăng biêng đĭng knuă, êlĕ digơ̆ phung soh, leh phung jhat, phung ƀai. Anei jing dôk anei arăng gơ̆ mă huĭ diih, arăng khă diih, ih amâo nao sa ai drăm mbĭt ôh kơ phung gơ̆. Anei đa arăng bi mdjiê, đa arăng krư̆, arăng kđăl, leh djiê lu, anôk anei lu nanao thâo, djiê arăng hĭn. Tơdah ƀuôn sang drei amâo tăm ƀuh tŭ anei. Dua, snăn kơ là biến tội nhân là thành nô lệ, là tội nô. Ih ƀuh yơh, Rôma là, tức là Rôm kdrêč 6 êlan 17, ñu blŭ anăn. Y-Yôhan kdrêč 8 êlan 34 anăn. Pơnik anăn 44 anăn, ih ƀuh yơh. Ama ih yang jhat, čiăng bi mơak kơ ama. Yang jhat leh ama. Ară anei kơ dih drei srăng jing hlŭn, ngă hlŭn kơ ñu. Ih ka thâo yơh. Klei soh jing nao hlăm klei bi kmhal. Leh nao kmhal, drei amâo mâo không được sự hiện quyền. Drei đăo kơ Aê Diê mơ̆n, atâo kơ đăo. Đăo drei amâo thâo hluh thâo săng, leh drei đăo drei leh ngă jing klei chính trị. Đó là không phải là chính trị hay không. Ară anei ih nao biểu tình anei, ih kêu cầu là không phải cái chính trị không, đó là phần chính trị. Đó là cái đi đấy. Hlăm hdruôm hră anôk Y-Êsai kdrêč 50, anôk 58 lah. Ñu blŭ lah. Dơ̆ êlan 1, ih dlăng trơ. Ih dlăng trơ. Ih ƀuh yơh. Leh anăn klei mtô mñă klei bhiăn. Kdrêč 1 êlan 20. Dơ̆ ih amâo dlăng, ih lui ih čih klei anăn, phung drei lah, anăn mă klei lăn ala. Ñu bi lăm ih čih klei anăn. Anăn si ngă klei Aê Diê blŭ. Y-Yôhan ñu blŭ, kdrêč 1 anăn. Leh anăn 1 Yôhan kdrêč 1 anăn. Klei Aê Diê blŭ jing klei mngač leh klei hdĭp kơ mnuih anei yơh. Klei Aê Diê blŭ jing klei mngač leh klei hdĭp kơ mnuih. Tơdah drei tui hluê klei Aê Diê blŭ klă, drei mâo klei hdĭp, tơdah amâo tui hluê klei Aê Diê blŭ, drei amâo hdĭp ôh. Tơdah hlei čiăng tŭ hlei klei, ƀu djŏ hĕ hlăm phung tŭ klei knap mñai. Klei ngă jhat. Kyua Aê Diê čuăn ruai. Hlăm 2 Timôthê, kdrêč 3, êlan 12, 13 anăn. Klei tŭ arăng ngă jhat, tŭ arăng čăm, arăng biêng, arăng knua. Snăn. Anăn yơh jing jăk phung đăo sĭt ƀiădah leh ih čiăng mă mă ƀuñ tuñ mă lưih, leh amâo dưi yơh. Drei amâo ngă leh ih truh drei arăng kơ ngă, drei ngă ih tlao hơ̆k, snăn. Amâo dưi yơh, snăn. Yuăn pia là một cõi chẳng được làm nên nón, ba cõi chả chung được nên nón. Bỏ ơi là thằng bú lấy cùng. Snăn kah drei bi kdơ̆ng, arăng, amâo djŏ arăng bi kdơ̆ng, amâo djŏ arăng bi săng lač, ƀiădah drei leh mâo klei bi kdơ̆ng, arăng hĭn là tội nhân, ñu srăng ih srăng ƀuh yơh. Đó, klei soh anei ƀuh yơh, anăn drei phải mâo ăn năn hối cải Yuăn pia kmhal klei soh. Tlâo, làm cho tội nhân là cách xa, là cách với Đức Chúa Trời, là chết, là tâm linh. Snăn yơh, ngă klei soh leh anăn bi ktlah mơ̆ng Aê Diê. Drei bi ktlah leh mơ̆ng Aê Diê. Hlăm Êphêsô, kdrêč 4, êlan 18, kdrêč 2, êlan 1 ñu blŭ leh kơ drei. Snăn drei huĭ snăk, ơ phung anak čô čiăng, anak Đêga drei. Hmăng hmưi, kơ drei, srăng brei mâo klei mdih. Drei kmhal klei soh, tui si ñu klei blŭ. Hlăm hdruôm hră, ih thâo mơh, 2 Klei Yăl Dliê, kdrêč 7 êlan 14. Tơdah phung ƀuôn sang kâo duah ƀô̆ mta kâo, leh kmhal klei soh, leh wah lač, leh kâo srăng hmư̆ asăp ñu, leh kâo bi hlao lăn čar ñu. Anei klei mâo klei bi juh ƀiă hlăm phung ƀuôn sang drei. Đăm huĭ ôh kơ Aê Diê Yêhôwa drei mâo klei krưp. Ñu srăng suôt phung găp djuê anei. Găp djuê ñu pia kơ djuê đăm rô war sang, găp djuê phung jhat ƀai. Phung ktư̆ juă. Ñu srăng suôt ƀrư̆ ƀrư̆. Ƀrư̆ ƀrư̆. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê. Diih đăm huĭ ôh. Aê Diê Yêhôwa ih mâo klei krưp, hlăm tông klei mñă, klei bhiăn kdrêč 7, êlan 21, leh 25, ñu blŭ klă leh tinăn. Anăn yơh, tơdah drei răk mă hdruôm hră, drei tŭ kơ răk, drei amâo mâo phân tích tinăn. Hlăm Êsai, leh kơ 40, leh 11, 12 anăn, amâo ih kơ tŭ pĭt ih đăm dŭ ai kơ jing Aê Diê ih. Kâo srăng ktang kơ srăng tŭ. Knŏng ih đăp ƀơi răk kơ tuč, ƀiădah ih bruă drei amâo ngă ôh. Anăn drei phải ngă čơ. Ñu pia anôk lời nói bằng, phải có thực hành Yuăn pia. Klei blŭ anăn bruă drei ngă yơh. Djŏ klŏng drei klei blŭ anăn. Snăn drei mông anei ayŏng adei đuĕ hlăm čar anei đa dih đuĕ dăp dih. Ƀu gơ̆ mâo dưi ôh. Arăng ngă jhat. Ƀiădah drei kơ dŏng tĭng kơ phung Satan. Kơ dŏng kơ phung klin. Arăng hĭn, phung Yuăn, phung Đê, mâo klei bi kdơ̆ng ktang snăk. Brei drei wah lač lu, drei đăm huĭ ôh. Snăn. Tơdah Samuel 7, drei pă, ném tội nhân vào nơi khóc lóc, là nghiến răng là đời đời xa cách mặt Chúa, là sự chết đời đời. Hlăm hdruôm hră Y-Luk kdrêč 13, 28 klei ñu blŭ anăn. Arăng srăng dlăng phung soh sat ƀai anei hlăm klei hia, hlăm klei čŏk hia, hlăm klei kiă êgei. Ñu bi kbưi mơ̆ng Aê Diê, leh kbưi. Klei anăn jing klei djiê nanao nanao hlŏng lar. Hlăm 2 Têsalônik kdrêč 1, hlăm 9 ñu blŭ snăn. Anăn yơh, drei, brei drei hriăm klei blŭ drei huĭ kơ Aê Diê. Đăm huĭ ôh kơ pô thâo bi mdjiê kđeh, dah drei huĭ kơ pô thâo bi mngăt, leh wăt kđeh. Anăn drei mâo klei knap mñai anei, dơ̆ng mơ̆ng kđeh truh kơ mngăt, ƀiădah drei mâo klei gĭr, drei mâo bi anăn ôh, snăn. Aê Diê srăng bi hriăm drei. Ênuk phŭn dô drei snăn, kâo srăng mă ƀiă. Ya ngă phung Israel dôk hlŭn čar Êjip 420 thŭn? Ih thâo mơh tơdah. Anăn yơh kyuadah phung ayŏng adei, 12 čô čhĭ Y-Yôsep kơ, mơ̆ng anăn Aê Diê bi kmhal ñu. Anăn Aê Diê mâo klei pă brei, Aê Diê mkrah êlan, bi mtlaih ñu. Anăn klei bi tlaih. Con người có đủ khả năng tự cứu mình khỏi tội lỗi không? Mnuih drei dưi mă klei bi mtlaih drei mơ̆ng klei soh sat? Ơ, hơăi drei amâo dưi bi mtlaih drei mơ̆ng klei soh sat. Msĕ si mâo klei ruă duam drei ƀơ̆ng hma ƀơ̆ng dlê tơdah mâo čô drei hjăn drei ƀơ̆ng hlăm dlê hlăm tlô, amâo mâo pô dưi bi mtlaih drei ôh. Tơdah drei mâo ayŏng mâo adei, mâo pô anei pô dih, dưi, arăng nao kơ kŭng drei. Arăng kŭng drei, arăng ba drei sang êa drao. Snăn hĭn tơdah klei soh anei, ñu ăt msĕ. Tơdah amâo mâo Khua Yang Yêsu Krist, Yêsu Krist ñu yơh pô bi blah. Kơ drei jing mnuih msĕ drei, ñu tơdah đăo ñu, ñu dưi bi mtlaih drei mơ̆ng klei soh sat. Ñu hưn kơ Ama ñu, dưi lăm hĕ klei soh drei, dưi pă brei kơ jih jang klei soh drei, msĕ snăn. Con người bắt được tội là trong tội, Rôm kdrêč 5 êlan 7a, tức là con người bắt được trong tội. Hlăm Rôm kdrêč 5 êlan 7a, kdrêč 7 êlan 14, 27 jơ̆ng. Là đôi điều là chúng ta là gọi là việc thiện, là trong ánh sáng, là mắt Chúa là chỉ là áo nhóc. Snăn msĕ si hlăm ñu čih hlăm Êphêsô, pap ñai, hlăm Êsai kdrêč 64, kdrêč 6 anei. Tnăp Aê Diê, leh drei mâo klei kpă klei anei nô. Tnăp Aê Diê, drei mâo klei mngač, klei doh jăk. Drei klei dôk hdĭp, tơdah anei, msĕ tnăp Aê Diê, msĕ drei amâo čiăng nik lă ôh, snăn, lŏ phiâo rơwĭt, snăn. Anăn kâo hơêč hmưi bi mni jăk Aê Diê, leh jăk jih jang phung ayŏng adei mah jiăng, anak čô čiăng drei, drei hriăm klei anei. Klei anei kâo čiăng pŏk mblang drei đăm mâo klei rŭt ning ôh. Brei drei wah lač kơ Aê Diê, brei săn čăm lei đăm huĭ ôh djiê ôh. Snăn. Tơdah drei djiê, djiê Khua Yang, tơdah drei hdĭp, hdĭp Khua Yang. Snăn, hmăng hmưi Aê Diê dôk mbĭt ih, leh pŏk klei kŏ dlô klei mĭn ih, srăng dôk hmư̆ hlăm êwa angĭn anei, čĭt čĭt kơ mâo mông lu lu ôh, sa mdei dơ̆ng kâo srăng blŭ dơ̆ng. Amen.